Nouméa by Night, c'est pour beaucoup un moment de détente, dans les restaurants, dans les bistrots et d'autres loisirs encore. Mais depuis 15 ans maintenant, les Futuniens et Wallisiens de Nouméa ont repris le tauasu, les fameuses soirées de kava, comme à Futuna. On a commencé quand on était encore dans les squats à Trianon. Ça a été un grand changement pour nous. Avant, du lundi au vendredi, on était tous les jours dans l'alcool. Avec le kava, on a maintenant moins de disputes entre nous. Ici, ils se racontent leur journée de travail, leurs projets personnels, les projets de la Calédonie. Mais ils s'intéressent surtout à l'actualité o fenua. Le tauasu, c'est tout pour moi. Je suis presque à Futuna. Je retrouve mes compatriotes et cela me réchauffe le cœur. On retrouve beaucoup de solidarité ici. Et puis le kava, c'est bon pour le corps. Même si je ne tiens pas longtemps au kava, mais je viens quand même tous les soirs. Au tauasu, ça parle beaucoup et c'est tous les soirs, du lundi au dimanche. Accro au kava, certes, le tauasu est aussi pour ces hommes l'occasion de perpétuer leur tradition sur le caillou. Tous les rassemblements de la communauté se font de plus en plus avec le kava. D'ailleurs, quand on a repris le tauasu ici, c'était aussi pour permettre à nos enfants de retrouver un peu de Futuna et de renforcer nos liens. Le tauasu permet aussi d'accueillir nos chefs coutumiers quand ils nous rendent visite sur le caillou. C'est notre façon de garder notre identité et de se rappeler d'où l'on vient. Le tauasu s'accompagne souvent d'un réveil difficile, mais en Calédonie, ils ont aussi appris à maîtriser la ponctualité au travail. Et sur le Grand Nouméa, sept fale tauasu chez des particuliers ont vu le jour. Ka malu le afiafi Kaletonia, ti e lasi ganeʻa e ano le fenua o ʻeva ki ai. Fale kai, kasino, pe piniko. Kae ko tasi lenei fai foʻou ku masani ki ai le kāiga o ʻUvea kae tāfito le kāiga o Futuna, le tauasu. Inu kiʻi kava pe lona fai i ʻUvea mo Futuna. Kamata i o le Teriano. Ko le fai la ti o le Melmonte ki le Stapu i kauga fai matou ko le NPL ti fefele. Ti na manatu o fakakaukau ke fai se gā tano o tatau o sio i matou. La kua pati ki loto tasi fakamatala gaʻoi le vevela o le laʻā e tali chantier, fakatuʻutuʻu mo fakaʻamuʻamu ki le apogipogi o Kaletonia, kae ko le masauga e fakatuʻu masani, fakaokioki fai foki ki logo o Futuna. E saga ke malie ki te au, ko le la kua ole ia o felogoi mo tagata la o lenei a fenua tatou la. Masau fakafutuna, ti ko le tasi leia e au fai o inu e mo le gā kava e ke saga ke makemake ai e loki talakuaga, kae se malie loa foki e ke tukupau. Ko le tauasu lenei e fai i afiafi fuli, mei le Monite ki le Aso Tapu, vale kava, ti kua ika fuli mo latou. Ko le fakatasi o afiafi fuli, ko le toe fakamanatu fai o le agaʻifenua i Kaletonia, fenua kese. Se kauga, po se fakatasi a matou, ku mafai fai ke fai ki le kava lenei tatou. E faʻufaʻu a le fale tauasu lenei, ke fakamakeke le agaʻifenua tatou. Tupu tafito, ke kaku mai aliki o tatou i se aso ki le fenua lenei matou maʻuli ai, feala ke fai a la gaʻoi a la tausi a latou nei ko pelesita mo komite ki le kau aliki, e feala ke i ai ni fanau ku malama ki fai o toʻotoʻoga la o le agaʻifenua tatou. Logo e le taufua lakau kae i le usu, kua tā le ama le tagata i chantier. Ti ko lotou masani foki ki lenei maʻuli la. I Kaletonia ko fale tauasu e fitu ko fakasaʻele i ai, kae ko e fai fua i loto fale takitokotasi.